Dalan sian Ajibata tu Sibisa na adong di Kecamatan Ajibata, Kabupaten Toba, Sumatera Utara, apala sega. Dihirim parhuta i do anggiat boi nian dipadenggan pamarenta dalan i di taon na naeng ro. Adong do hira 5 kilometer ganjang ni dalan na sega i, jala nunga adong hira 6 taon on naung sega dalan i. Hape holan marhite dalan na sasada i do dalan i par-Sibisa dohot par-Motung, molo naeng laho maronan tu Ajibata. Nuaeng on sipata do biar roha ni parhuta i mamolus sian dalan i ala naung sega jala hira nangkok. Bolak ni dalan i pe ndang apala sadia bolak, ala holan sada motor do na siat sian dalan i. Sian hatorangan ni parhuta i ndang holan laho maronan, alai dohot do angka pardalan-dalan na marmeam tu huta mardalani dalan na sega i. Dari Ajibata ke Sibisa. Sibisa, Aek Natolu. Udah sekitar 6 tahun. 6 tahun ya? Iya, kalau nggak salah ya. Ya, akses untuk jalan semua untuk orang pekan, baru orang anak sekolah, ada yang pekerja. Disura do boi undenggan parngoluan ni huta i molo dung dipadenggan pamarenta dalan i, ala boi ma ummarga gogo ni porlak gadison ni parhuta i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.